İki tür. Evet arkadaşlar, bugün hem mavi ateş hem de kırmızı ateşin olacağı bir sistem göstereceğim size. Önce pistonları bu şekilde koyuyorsunuz. Ruh kumu ve nether taşını da koyuyorsunuz. Sonra evinizi hangi odundan yaptıysanız onu öyle koyuyorsunuz. Sonra arkadaşlar onların üstüne de birer blok koyuyorsunuz. O taşların. Sonra arkadaşlar yukarıya çıkıyorsunuz. Oraya bir tane fırlatıcı koyuyorsunuz. Arkadaşlar ondan sonra üstteki fırlatıcıları kırabilirsiniz. Ondan sonra da evinizin alt şeyini koyun. Sonra arkadaşlar istediğiniz şeyi alın. Sonra fırlatıcıyı kapayın. Oraları da kapayın. Ve üstüne ince cam koyun. Ve sonra arkadaşlar fırlatıcıya orayı kırdıktan sonra çakmak koyun. Çakmak koymadan önce de pistonların çalışması için bir sistem yapmanız gerekiyor. Onların böyle üstüne arkadaşlar koyuyorsunuz. Sonra arkadaşlar onları da piston aldıktan sonra çalışmıyor. İçine çakmak da koymanız gerekiyor. Ve piston sisteminin çalışır durumda olması gerekiyor. İçine çakmağınızı alın ve koyun. Ve arkadaşlar üstüne doğru koyun. Ve çalışmıyor. Neden? Yanlış yaptık. Bir daha deneyelim. Ona basınca mavi şey. Diğerini de düzeltelim. Diğerine basınca da arkadaşlar kırmızı ateş yanacaktır. Bence şaşırmışlardır. Arkadaşlar ev yanıyordu. Evinizi sakın bu sistemi yaparken tahta yapmayın. Ben hata yaptım ve video bitti. Bay bay.